Bonjour à vous, petite lumière, j'espère que vous allez bien, que la paix soit sur vous. Il faut fuir l'orgueil et les vaines espérances. Insensé celui qui met son espérance dans les hommes ou dans quelque créature que ce soit. N'ayons pas de honte à servir les autres et de paraître pauvres en ce monde pour l'amour de Dieu. Ne nous appuyons pas sur nous-mêmes et ne nous reposons que sur Dieu seul. Faisons ce qu'il y a à faire et Dieu secondera notre bonne volonté. Ne nous confions pas en notre science ni dans l'habileté d'aucune créature, mais plutôt dans la grâce de Dieu qui aide les humbles et humilie les présomptueux. Ne nous glorifions pas dans les richesses si nous en avons, ni dans nos amis parce qu'ils sont puissants, mais en Dieu qui donne tout et qui, par-dessus tout, désire encore se donner lui-même. Ne nous élevons pas à cause de la force ou de la beauté de notre corps, qu'une légère faiblesse et le temps abat et flétrit. N'ayons pas de complaisance en nous-mêmes à cause de notre esprit ou de notre habileté, de peur de déplaire à Dieu, de qui vient tout ce que nous avons reçu de bon de la nature. Ne nous estimons pas meilleurs que les autres, de crainte que peut-être nous ne soyons pires aux yeux de Dieu, qui sait ce qu'il y a dans l'homme. Ne nous énorgueillissons pas de nos bonnes œuvres, car les jugements de Dieu sont au-dessus de ceux des hommes, et ce qui plaît aux hommes, souvent, lui déplaît. S'il y a quelque bien en nous, croyons qu'il y en a plus dans les autres, afin de conserver l'humilité. N'ayons pas honte à nous mettre au-dessous de tous, car il nous serait très nuisible de nous préférer à un seul. L'homme humble jouit d'une paix inaltérable. La colère et l'envie troublent le cœur du superbe. Et je conclurai avec ceci. En considérant la faiblesse de l'homme, la fragilité de sa vie, les souffrances dont il est assailli de toutes parts, les ténèbres de sa raison, les incertitudes de sa volonté inclinée au mal dès l'enfance, on s'étonne qu'un seul mouvement d'orgueil puisse s'élever dans une nature si misérable. Et cependant, l'orgueil est le fond même de notre nature dégradée. Selon la pensée d'un père,
Il nous sépare de la sagesse. Il fait que nous voulons être nous-mêmes notre bien, comme Dieu lui-même est son bien, tant il y a de folie dans le crime. C'est alors que l'homme se recherche et s'admire dans tout ce qui le distingue des autres et l'agrandit à ses propres yeux, dans les avantages du corps, de l'esprit, de la naissance, de la fortune, de la grâce même, abusant ainsi à la fois des dons du Créateur et du Rédempteur. Oh, que ce désordre est effrayant, et combien nous devons trembler lorsque nous découvrons en nous un sentiment de vaine complaisance, ou qu'il nous arrive de nous préférer à l'un de nos frères. Rappelons-nous souvent le pharisien de l'Évangile, sa fausse pitié, si contente d'elle-même et si coupable devant Dieu, son mépris pour le publicain qui s'en alla justifier à cause de l'humble aveu de sa misère. Et disons du fond du cœur avec celui-ci: Mon Dieu, ayez pitié de moi, pauvre pécheur. À la prochaine, douce lumière, que la paix soit sur vous.